uncle laga yate laga kati kena yate tai yate hali chukai ase. To etu karne sabi, moikhan dikhi pai ase etu khan. Praise the Lord. Sobke Jisu Krista morom salam janai di ase. Aji bi eneka bhal din bhal homoi pa karne. Etia moi rasta te khara kurina ase. Ekta ama ekta para iman moi ke mon dukh kuri kena, kandi kena moi ke phone kuri thake, mati thake. Tai laga ghor manu khan bishi dukh te ase. Takhan dur para ahi kena Dimapur te bohi kena ase. Etu karne takhan logote ekbar log pabole mon ase, log pabole dibole mon ase koina iman moi ke ena phone kuri thake. To moi bi din te time napai, to aji Sunday rati moikhan revival khan thakise, tate attend kurina khotom hoina moikhan etia tate log pabole jai ase maiki moijun. To moi rasta te rukhi na ase, to pongji kena he takhan laga dukh tu ki ase aro takhan laga bimar tu ki ase, etu khan moikhan ekelogte sabole mon ase. Morom para apni khan video last tak sai dibi na, takhan ki laga problems ase. Moi mana bi kurise, moi time napai aro naparibo nisna ase video banabole eneka koi thakise hoile bi takhan para morom para ekbar to log pabi eneka request kura karne aji maiki moijun ekbar jai na log kuribo. Etu bishi moikhan ekelogte takhan la problems khan aro takhan la dukh khan ekelogte sabo de koina etu koi di ase. So, tate log kuribo moikhan de jai kena. Age te koa nishina yate ahi kena ase. To moikhan pratna bi kuri loise, ahi kena aro bishi Isor laga kotha khan bi moikhan sharing kuri thakise. Yate uncle bimar hoi kena tai eneka bishi dukh pai kena eneka thaki ase koa karne yate matia karne ahishe, didi para mati kena. To kinika kinika bimar ase to takhan para hi bhal para kobo pare na. Etu karne first takhan la kotha huni lobo, etu piche te moikhan aro kinika kurile bhal hobo etu takhan la kotha huni kena aro moikhan eneka log kuribo de. Etu karne moi, didi apni para hi matishe, etu para kinika kinika ase etu apni para morom para koi dibi de. Mata nisna, sir aro sister Nangjembi, moikhan mata nisna, tok koina mata nisna, khushi para na aha karne bishi khushi paise, time phelai na, apna duijon la time iman lakhise, tei na kam iman bishi busy hoina, etu sari dina, aji moikhan family bisari na, mata nisna aha karne bishi khushi paise. Ita moi kobole mon hua tu etu kokai karne ek san to themen de enaka jai na thakise, olop olop bimar hoina na start kurise, aro etu san mas, etu mas moina ke enaka operation kurise yate Kohima te. Operation kora time te 10 baja etu ke poisa tu moikhan bi bishi enaka bisari na hoile bi enaka phelaise. Phelai na aro tai bonduk aro dao sob bonai na thaka etu khan bi aro kauri aro kukur etu khan kheti kiman thake etu 10 baja ke sob ena bikai na khotom kuri kena enaka potaisile, bimar tu bhal hua nai. Etia bi duibar enaka operation kuribole olai ena koa para aro etia tu poisa tu sob khotom hoise. Khotom hua karne etia tu upai nai. Kinaka kobole bi napare, poisa soisa aro bosti te bi etia tu tha sa kurina sob loi di kena etu khan neterai na enaka ase. Etia tu tai ke enaka modot kuribole aro na bisaribo koile bi chance nai. Etu karne morom para enaka etu kokai ke sai kena 1 toka hoile bi 2 toka hoile bi kiman pare enaka sai dibi enaka morom para koi kena etu janai di ase. Acha, ene asol tu ki la bimar ase, uncle logote? Tai ke tu cancer ase enaka start kurise. Hoi, muk bhitor te olop enaka olai na start kurisile, etu kat dise. Hoile bi cancer ase enaka koise. Koa tu etu enaka. Etu viewers, family members, apnahan ke poisa to mangi ase, to kinika kinika hoi ase, apnahan ke dikha nai koile mon aram nai, etu karne yate sabi uncle laga yate laga kati kena yate tai yate hali chukai ase. To etu karne sabi apnahan dikhi pai ase etu khan. To yate para kati na halia laga ase koise de. To hoile bi etia bi success hua nai, tai bhitor te bishi dukh pai ase. Etu karne apnahan opor te enika mangia laga ase de koina etu apnahan opor te dikhai di ase de. Sabi. Ita pani khabole tak bi enaka dukh pai ase, enaka koise. Ami khan huni loise, yate didi para koa toh, tai toh, tai laga uncle laga bhai la maiki ase koi ase. To uncle la maiki to yate ase. To tai Nagamese khan olop dikdar pa karne yate didi para tai enika kotha kuri di ase. To bishi kobole nohoi, didi para koa sob huni loise, takhan bi bishi try to kurise koi ase. Koa nisina ajikali YouTube te bi mangya khan bishi hua karne, enika charity khan te bi bishi down, mane sob manu ke dibo napare laga enika hoi jai na, bishi manu para banai na dikhi ase. To upai nai, aji laga situation bi yate didi para iman tai kanda bi kandi kandi kena moi ke contact kuri ase, upai nai, ek bar to ahibi koi na. To age te apuna ke koa nishina aji hi ahibo parise. To yate uncle to enika koi ase, tai laga yate muk te ola laga na, muk te ola etu khao to aste aste dangor hoi kena operation first hoise. Hoile bi bhal nohoi kena aru bi operation lobole laga matia to ami khan huni pai ase. To tai upai nathaka la situation howa karne matise de koina enika ami khan sob jani ase. Tai banduk khan banai thake, etu khan bi sob bekai kena khotom hoise koi ase. To moikhan koa nishina Isor laga kam toh etu he ase, ami khan dur te thakile bi 1 taka 2 taka para moikhan enika modot kurina ahi ase. Etu nishina aji bi apuna khan prarthana aro apuna khan kiman pare enika alsi nohoi kena hodai enika banai thaka toh moikhan bi sorom lage, hoile bi upai nai na, ekjun ekjun laga dukh te nasaile kun sabo? Moi para modot dibole nohoi, moi toh platform ekta he ase, hoile bi ami khan sob mili kena ekjun para naparibo laga kam nokorle moikhan ekta hoile bi duita hoile bi dawai khai kena bhal hobole dibole karne ami khan sob bi enika modot kuri dibo de koi kena aji koa nishina maiki moi jun enika ahi kena moikhan prarthana alag alag bishi loise aro takhan bi bishi biswas ekta kuri kena apuna khan opor enika mati kena enika koa laga ase de koina etu koi di ase. Kotha bishi kobole nohoi to uncle apuni para ekta duita hoile bi kotha kobole paribo na nai? Napare na? Moi dhori dibo ne? Moi ke eneka ula para moi hajira kuri ne kha manu. Etu san eneka hoi jaise. Howa para poisa bi bisari kene ghor para ki ki saman sob bikri kuri kene jaise. Etu fund nohoa para aro bi operation kuribo koine koa ase. Iman ase. Kotha kobole bi napare moi. Thik ase, tai bishi dukh pai kena ase, etu karne morom para prarthana te bi yad kuri dibi de, aro koa nishina niju ki pare ase, moikhan sob enika modot dibole koshish kuribo, alsi nalagi na koina etu koi di ase. GPay number khan sob etu takhan laga di kena ase, etu karne apuna khan kiman pathabo, tahan ke jabo la ase de, etu karne apuna khan opor te etu description te bi di ase aro screen te bi di ase, etu karne GPay number di ase, to apuna khan kiman pare tahan opor te modot kuri dibole karne tahan laga GPay number di ase koina etu koi di ase. So, iman para rakhi di ase. Thank you and God bless you. Maiki moi jun etia khurai ase de, etia 9 baji hoi ase. Tate video khan banai kena prarthana khan kuri thakise na. To family members khan morom para moi jun bi upai nathaka karne enika berai ase. To apuna khan bi moi jun la dukh bi sai kena tahan ke morom para morom kuri dile koi kena etu koi ase. Moi la maiki iman aram para piche te phale bohi dikhi ase na. Bacha khan bi exam thakise hoile bi upai nai, manu la dukh toh sabole olai jai na. To etu karne moi jun enika jai kena bana laga video ase koina apuna khan opor te enika dekhai di ase. Kunba toh aram para berai ase ni bhabibo pare etu karne. Etia already rati ase, 9 baji bi par hoise na. Hoile bi Isor la morom para enika banai kena khurai ase koina apuna khan opor te enika khata para etu dekhai di ase. So, thank you and God bless you. See you in the next video. Bye bye.